Silah sesini duyunca dışarı çıktım. Baktım arkadaş vurulmuş yerde yatıyor. Vuran da duvardan atlamış kaçıyor. Ben de ateş ettim, peşinden koştum. Vurulan arkadaşın nerede? Dediğim mekanda. Kimse yokmuş ama orada. Yahu nasıl olmaz? Yani gözlerimle gördüm diyorum size. Yok ama. Ya biri görmese biri duymuştur. İki el silah atıldı orada. İlla ki. Bu ölen adam sana yardım edecekti. Sana kumpas kurulmuş, seni oraya çağırdı, öyle mi? Gel dedi, sana iyilik edeceğim, seni kurtaracağım. İyi insanmış. İyi insanla karşılaşmak herkese nasip olmuyor. Ben her gün dua ediyorum bunun için mesela. Şanslı mısın delikanlı? Niye sustun? Anlattım size bunları ama ben kaç defa. Üzerinden geçelim. Eksik kalmasın delikanlı. Tepelilerden gelen olmamış. Ya ne gelecekler? Dün bir, bugün iki. Ben yine de Cihangir'in geleceğini düşünmüştüm. Fotoğraf mı çekiyorsunuz? Kendimi çekiyordum selfie şeyinden. Bekleme yapmayın. Devam edin lütfen. Tabii. Kolay gelsin. Sağ ol.